Fine trapé ? Ouais, ma fine trap troi makabi. Troi makabi ? Ouais, ma larg dan dolo parske lé tro pti. Dakor, té tro pti. Alor, kèl grandèr i fo pou larg dan dolo, non ? Té, bin, an dsou de 10 santimèt, té, vo myé larg dan dolo. Ah ouais, mé la, kan ou larg dan dolo, li viv ankor, in ? Oui. Ah, li viv alor. Bin, i dépan koman ou la akrosé, mé sé mèm i pik zis dan la lèv. Ah ouais. Té la, sé in koin koi sa ? Makabi, karang, koin, koin, makabi. Koin, koin. Ouais. Karang, doré osi, non ? Doré osi. Ouais. Apré, na dé shans pou trouv in karang 1 kilo la ? Bin, mi pans, mé apré, fo voir si ou mèt dsi. Ah, ouais, ouais. É ou pèsh èk kèl zapa ou la ? Ah, koman i apèl sa ankor ? Ah, fo pa dir, sé in sekré. Non, pa pèsh kaval. Non, non, mé makro avèk, mé makro i désharm pa in pé dan kan ou lans ? Non, bin, i dépan si ou mèt dan sèl, i désharm. Ah, ou mèt dan sèl alor. Bin, lé bon alor, ok. Mé sa mèm. Alé, bon. É ou pèsh èk kèl tip de moulin ou la ? Sé in moulin surfcasting. Hein. Sé in Monster, mé i trouv pa tro La Rényon sa, ma komandé. Ah ouais, ou la komandé ? Ouais. Hein, an surfcasting. Apré, kann Décathlon, hein. Ah ouais, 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 ouais. É le fil osi, le fil lé pa nilon, hein ? Non, sé très sa. Sé la très sa. La très sé méyèr pou anvoyé, pou lansé ? Lé myé, ouais, oui, i va anvoy pli loin. Ouais. É le plon, ou la gardé touzour, ou itiliz Ah, moin, plon, plon. Mi ashèt le plon é... Mé kan i kas, koman ou fé ? Bin, mi romèt in. Ah bon, hein, parske galé lé pa asé isi, ke sa, galé, kantité galé la. Non, mé lé pa parèy. Pa parèy. Parske kan ou ramèn le poison, anfin, an zénéral, kan ou ramèn, lé pli lour le galé ke le plon, an fèt. Ouais, ouais. Mé la, ou na le sab dan la mèr la, oubien na galé la ? Na galé, na galé. Ouais. Donk, i risk de kasé lé plon shak instan, alor. Ouais. Alé, bon, alor. Ok, mèrsi bien, alor. Mèrsi, bone zourné a vou. Alé, bone zourné. Kisa la shapo la ? Hein, ali, toultan, tou lé zan, mi film ali, moin. Sa fé 10 an ke mi lé la, 10 an, tou lé zan, mi film ali mèm. Ouais. Ouais, hein. La bèk in pé, tout se matin ? Li bèk, mé li kros pa. Hein, dopi kèl èr ou lé la ? Ah, moin, bin, dopi, koi, 6 èr ? Komansé, ouais. 6 èr ? 5 èr. Bin, 5 èr, ou komans ? Oui, mé apré, 6 èr édmi, i komans pèshé. Ouais, mé 6 èr édmi, i fé ankor noir, la ? Non, i fé klèr. Sa va ? Ouais. Ah, dakor. É kisa i shoizi la plas ? Zot i dézign tousa ? Sé koi ? La plas, la plas lé la. Ah, i tir o sor. I tir o sor, alor. Ah, dakor. Dapré ou, konbien pèshèr néna zordi la ? Sinon, moin, pétèt in soisantèn. Une centaine ? 60. 60. Ah, dakor. É la mèr, dapré ou, koman i lé la ? Lé bon, bien, pa bon ? Lé bien, lé... Alé ? Néna in pé le van. In pé le van. Ah, dakor. Ou pèsh èk la très osi, alor ? Bin, méyèr. Prèsk tout le moun i pèsh èk la très mintnan, non ? Mé la, bin. Ouais. Mé bon, alor. Paré, aou la trap le pli gro makabi la, pou linstan, hein ? Ah, bin, je sais pas, peut-être ici, puis sûrement. Hein ? Sûrement, puis sûrement. Hein, makabi lé zoli, mi oi ali la. Hein, mi oi ali, mi oi ali dan le fon laba la. Hein ? Alé, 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 lé kashèt. Lé kashèt, ah, lé kashèt, lé kashèt, ouais, bin, alé, sinon. Sa va, sa va. Ouais. Bin, lané dèrnièr, ou la gingn in bon pri, ou ? Ah non, lané dèrnièr, mi té fèb. Té fèb ? Ouais. I ariv sa. Konbien zané ou ariv la, la ? Té fé, bin, dopi la ouvèr, toultan mi vien. Dopi la ouvèr, ou vien toultan ? Bin, ouais, mi èm bien, pou le plézir. Non, moin, konbien zané la ? Omoin 15 an ? Ah non, sa fé omoin 6 an, 7 an, 6 an, 7 an, plis ke sa. Moin té jenn ankor, té bien la. Non, mi parl an konkour, hein, ah, an konkour, ah, ouais, mé sinon, la pèsh mèm dopi tan pti. Ah, dopi tan pti, pèsh. Kom ou mèm. Ah. Bin, kom ou, papa té bato é tou, bien sir. Ah, ah, ouais, ouais. Bin oui. É aou la mèr, ou pèsh èk koi kom sa, pa ou té la ? Bin, in ti pé shevrèt, in ti pé morgane avèk zafèr, pèsh kaval. Pèsh kaval ? Ouais. Ah, pèsh kaval i marsh bien ? Ouais, mé apré, kom di la, an se moman, la mèr lé in pé glasé, fo atann, fo èt in pé pasian. Ah, la, lé in pé fré, la mèr. Ouais, la mèr lé in pé fré. Ah, ah. Oui, oui. Bin ouais, ouais, ouais. Oui, oui. Mé bon, alor. Bon, na artrouv talèr, alor. Ah, sé parèy, hein, pou la pezé. Ah, bin, bon. Kisa ? Alé. Mont in ti kou poison. Ah, ou fé pli gro poison ? Oui. Hein. 1 kilo 130. Konbien ? 1 kilo 130. Ah bon, in poison, 1 kilo 130 ? Eh bin, di don. 1 kilo 130. 1 kilo 130 ? Ouais, in bo jone. In bo jone ? Ouais. Hein, eh bin, lé rar trap kom in poison konmsa avèk in mouliné isi. Ouais. Hein ? É la, tonm si ou zordi, voilà, le jour du concours de pêche. Exactement. Ou lé sir pa plonzé dan le fon la mèr laba, parti akrosh le poison dan le lign, non ? Non, sé la kalité du pêcheur. La kalité du pêcheur. Parske tou lé jour, domoun i vien pèsh isi, i trap pa. La, ou, oui, le concours de pêche, ou trap in gro poison konmsa. Ouais. Hein ? É promié foi, osi gro poison, oubien souvan ou trap bann poison konmsa ? Ouais, souvent, souvent. Sainte-Rose, oui, souvent. Sainte-Rose, oui, hein ? Mé sa, touzour isi, ou koné in ti pé le koin isi ? Non, isi, pa tro, pa ditou. Hein, parske la, ou pèsh plito du sud, alor ? Oui, Sainte-Rose. Ah, dakor, alor, lé bon. Mé sa, ou gard le poison, alor ? Oui. Lé bon, mèrsi bien. Ah ouais. Kosto, hein ? Lé bon ? É la, sa, Joanne. Néna dé é avèk dé relashé. Ouais. Néna inn. Eh bin, konbien poison la relashé ? Konbien relashé ? Troi ? 390 gram total. Oui, oui. Hein, alor, aou, sé mésyé koman ? Ah, moin sé mésyé Visnelda Yvon. Ah bon, é ou la sort loin pou ni la pèsh isi se matin ? Non, mi sort Sin-Lwi. Hein. Ben. Ou sort Sin-Lwi ? Oui. Hein, é akoz Sin-Lwi, na poin poison laba ? Ben, na poin konkour a la pèsh ? Na poin, na poin. Na poin konkour a la pèsh a la kal ? Na poin pèrsone i doi fé sa laba, na poin pèrsone pou fé, pou organizé. Hein, dakor. Alor, é dabitid, ousa la pèsh, ousa, ou koné Sin-Lwi laba ? Ben, sa va Pierrefonds laba. Ah, Pierrefonds. É, danzéré Pierrefonds laba ? Non. Oui, i paré na gro, gro vag. Ouais, mé kan la mèr lé mové, kan la mèr lé mové, fo pa alé. Hein, kèl kalité poison i trap laba ? Laba, makabi, koin-koin, hein, la, isi, o zafèr. Ah bon ? Ben. Hein, hein. É sa, ou fé la pèsh la kal dopi lontan, ou ? Oui, hein, in ti pé d'tan. Dopi in ti pé d'tan. É kèl zapa ou itiliz dabitid kan ou fé sa ? Ah, nou, makro épi kalamar. Ah, kalamar. Kalamar i rès plis dan le zin kan i lans. Oui. Hein, é laba, i itiliz le plon galé oubien le plon, galé. Plon galé. Le galé. Ou atash out galé ou mèm ? Oui. Ah bon, a lansièn alor ? A lansièn, ouais. Kom demoun lontan té fé. Ouais, ouais. Hein, dakor. La, zordi, kosa ou la fé la, ou la gingn in poison ? Ah, zordi pa gingn rien. Ou la lash inn parèy ? Mi di, moin la lash in ti kong. In ti kong ? Ben, ah, kan i trap si lé pti, la, sé mal. Ouais, ouais, tout lé poison inférieur a 10 santimèt, i fo lashé. I fo lashé, ouais. Hein, é kan i lash, i arviv zot. I arviv, bien sir. Ah, lé bon, alor, hein. Dékrosh azot dan siman. Ben oui, ou dékrosh dan siman. Ouais. La promièr foi ou vien fé konkour de pèsh isi ? Ah non, sa fé omoin sinkièm, sizièm foi la. Sizièm foi ou vien fé le konkour de pèsh ? La déza, ni ou la interviewé amoin dan le fon laba, ah, na in ti pé d'tan. In ti pé d'tan, na 3, 4 an de sa a pé pré. Bah ouais, bah. Hein, hein, dakor, alor. An tou ka, bon retour sur Saint-Louis. Bah ouais. Hein ? Ouais. Parske la, pou in zour de fèt kom in lindi Pak, aou lé bor la mèr. Ouais, lé bor la mèr. Madam sera pa kontan. Ah, si. Fé ali in ti koukou, alor. Bah, koukou. Lé bon, ou rant vit ou la. Bah oui, lé bon. Nou atann in ti instan, apré nou sava. Pou la remiz dé pri, in ti instan. Ouais, ouais. Lé bon, mèrsi bien. Allez, merci à vous. Monsieur Visnelda. Ouais, Visnelda. allez, oui, hein, allez, au revoir. Allez. Nou vé zis gard in ti kou poison. Mon noir, la, ou tonm dan in trou, la. Hein ? Ouah. Eh ben, dis donc. Ben, ah, sa, tou lé 10 minit, té ralin, la, tou lé 5 minit, té ralin. Défoi dé, défoi troi, hein, sé pa in kou osi, alor. Mé bon, ou koné landroi, alor, mé pa landroi. Non, mé alor, non, la tir o sor. Donk, la, mé solman, moin, la shans, la tonm ousa té falé, bann boug té pa la. Hein, bann boug té pa la. Lézot té pa la. Bann té pa la. Ben, moin la gingn. Mé bon. Hein. Ben oui, moin la gingn in bon plas. Ou fine pezé, ou la ? Ou fine pezé, ou la ? Oui, lavé pa 1 kilo, ah, 1 kilo 500, ou la. Ah, dakor. Donk, ou gingn in bon ti sos makabi, alor ? Ah oui, promié. La, dopi lané la komansé, promié. Promié foi. Hein, lé bon, alor. OK. Alor, koman sa va, ou ? Très bien, très bien, ça va bien. Hein, i paré ke sété ou le promié pêcheur en 2002 kan le konkour de pèsh la sorti ? Voilà, kan la été organizé le promié konkour de pèsh an 2002, moin lété dan lasosiasion avèk Johnny. Ouais, ouais. Sé ke sété in tradision k'la été touzour fé dopi lontan. Ouais, ouais, mé tourn in ti pé la limièr méyèr, oui. Voilà, an fon de mèr Sint-Sizane, la. É sé in afèr ke nou lavé an omaz pou bann ansien pêcheur. Ah ouais, ouais, ouais. Avèk mésyé Baïf, avèk mésyé Gravama. Ouais. Navé pa mal de... Mésyé Baïf, lansien gardien le far. Voilà, sé sa. Ah, nou la koni ali, nou, hein. Voilà. Ouais, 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 ouais. Té pèsh, té pèsh. Baïf, mésyé Espérance. Ouais, ouais. Navé pa mal de pêcheur. Navé gran, gran, gran pêcheur Mouliné lontan, hein. Voilà, té sa pèsh Mouliné, nou, kom la di, pèsh a la kal. Voilà. Hein, mé lontan, navé le matériel, vréman, sa, sé dé jan avèk le matériel ki falé. Ouais, ouais. Apré, nou, kan nou té débit, nou komans la pèsh, ben, nou navé in ti moulin, ti machin. Ouais. É kan navé poin, la, té pran in shopine limonad, té antour le fil dedan, apré té lans ali konmsa. Voilà. Hein ? Mésyé Gravama té pèsh touzour avèk la lign, zamé avèk in kann. Zamé avèk in kann. Non, li té anvoy la lign, té tini a la min. Mé poison té pli pré osi lontan. É foi, la ral in torti, hein. In torti ? Karéman, trap in torti, ral in torti. Ah la la la. La mèr, la mèr navé plis poison avan. Voilà. Ben, avan, lété, koman sa, la pèsh, ben, moin na touzour, papa té i pas, li vien rékipéré pou fé kui midi. Ah bon ? Ah oui, é té sir kan sa la pèsh le matin, lavé poison pou midi. Voilà. Ah ouais. Ben, avan, sa la pa été difisil, parske souvan té vann an détay. Ouais, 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 ouais. Mé par égzanp, si nou té sa la mèr, ben, dan galé, nou té tir in ti mirèn. Nou té koup la ké, té sèrv sa konmsa, pa. Ouais, té fouy galé pou trouv mirèn, pou trouv le kong. Voilà, épi té pran in morso la po koshon, la. Viann koshon osi, viann koshon osi. Té koup an pointi, té fé sa pa avèk. Mé té i bèk bien. Té i bèk. Ah, té i bèk, é ben, na touzour, la fami la touzour été machin. Donk, an 2002, ma ranport le poi, la kantité, le pli pti, le pli gro poison, ben, la totalité, tout. Ah bon ? La totalité. Voilà. Donk, de 2002 ziska 2010, ma touzour la pèsh, plin koup la mézon, avèk Johnny, mé apré, bon, sirkonstans de travay té pèrmèt pa moin rovnir apré, par rapor de travay, mé sinon, ma pas dé bon moman avèk banna, hein. É kontinié touzour la pèsh, la ? Touzour. Sa, sé in afèr konm vélo, sa, i oubli pa sa. Ouais, ouais, sé konm in drog, sa, hein, kan ou la pran, ou la komansé, ou arèt pi sa. Ah oui, sa lé Dan kèr mèm, lafèr. É, bin, apré, sé in manièr distrèr aou in pé, sanz zidé. Bien sûr. Asiz, ou réfléshi, ou pèsh, ou, bin, sé in plézir. É apré, la pran bann zèn i lèv, bann marmay i lèv dèrièr pou kontinié la pèsh parèy. Voilà, exactement. Merci bien. Hein ? Ah, ou té mésyé koman ? Raymond Jean René. Raymond Jean René. Dan tan té apèl dan fon lé ray la. Ah, dan fon lé ray, oui, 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 oui. René té mèm. Lé bon. Ok. Mèm ziska langous i trap koméla ? Hein ? Eh ben. Avans in ti pé, s'il vous plaît. Bonjour, monsieur le maire. Bonjour. Hein, mais merci d'être ici même à ce concours de pêche de Sainte-Suzanne, presque à la limite d'une tradition après 22 ans, hein, et beaucoup de pêcheurs ici qui viennent de toute l'île, hein, Tout à fait. Est venu aujourd'hui, hein. C'est quand même un gros moment dans la commune de Sainte-Suzanne qui arrive une fois par an. C'est vrai que c'est tous les lundis de Pâques. Ouais. Maintenant, ça fait 22 ans que l'association Ville Animée, hein, présidée donc par Gavrama, que tout le monde connaît, on ne présente plus. Bien sûr. Eh bien, c'est aussi donc pour nous un moment de retrouver donc dans la convivialité des amateurs de pêche à la ligne. Voilà, hein. Et c'est vrai que je sais pas le premier combien de kilos qu'il a pris, mais en tout cas, c'est pas le nombre de kilos qui compte, c'est la participation. Bien sûr. Merci beaucoup, monsieur le maire. Merci. Merci tous les pêcheurs d'être venus ce lundi de Pâques. C'est pas facile, néna lé zan i sort à l'Étang-Salé, néna in pé i sort Saint-Joseph, néna in pé i sort Tampon. Mé sa sé zot pasion. É nou akèy azot gran kèr. É bravo azot. San zot, navé pa de konkour de pèsh. É mi félisit azot ankor in foi. In ti bravo pou zot. C'est un pêcheur qui est décédé il y a 2 mois. C'est monsieur Angalama Daniel. Té parmi nou cette année, l'année passée. Té in vré pêcheur é té solidèr avèk nout asosiasion. É nou rann ali in ti omaz, fé in ti minit de silans pou li. Allez. Ouais. Ben, bonjour à toutes, ou rebonjour, sèt ma la fine vu. Ben, en tout cas, merci azot de venir dans notre commune, la commune de Sainte-Suzanne. Merci bonpé. Et c'est vrai que c'est une tradition que monsieur Gavrama la mèt en place ici. Et c'est quelque chose qui est trop, trop bien. Et c'est ça qu'il faut nous conserve à nous, à nous Réunionnais, à nous Saint-Suzannois. Il faut nous garder ça. Sé in vré pasion pou zot, mi pans, mé pou moin, sé in patrimoine k'i fo konsèrvé. Donk, mèrsi zot tout. É zot i koné le premier, le deuxième, le dernier. Tout le monde lé gagnan ladan parske sé in pasion. Donk, bravo azot é mèrsi de zot venu sur la commune de Sainte-Suzanne. Et à l'année prochaine. Oui. La bonne participation et on sort loin. Oui. Félicitations. Et nous faisons une photo de groupe après. Après, si pas, tu fais félicitations. Merci déjà. Mais attends, pas là. Attends, 2 minutes, 2 minutes, hein. Et attends, attends, faut y mettre quand même. Atann, mi mèt amoin droit. Voilà. Voilà, bon. Fo pa gard, hein.